La tarde al doctor Alfonso Gala García, de la Universidad de Statelagos, catedrático de la Facultad de Odontología de la Universidad de Statelagos de Brasil. Él es cirujano dentista egresado de la Universidad San Luis Gonzaga de Ica. Es un peruano que ha estado becado, está estudiando en Brasil, cirujano dentista y científico, diplomado en cirugía oral, magíster, doctor y tiene un postdoctorado en odontología en la Universidad Federal Minas Gerais de Brasil. Es así como nosotros no solamente traemos a los expositores internacionales, sino tenemos expositores profesionales que se van a capacitar, obtienen becas y estudian en el extranjero. Al doctor Alfonso Gala García lo recibimos con un fuerte aplauso, por favor. Bueno, en primer lugar, yo quiero dar las buenas tardes a todos ustedes, agradecerles por la concurrencia. Y bueno, mi nombre es Alfonso Gala García y este trabajo científico no hubiera sido posible sin colaboración del profesor Mario Pedro Sousa Amaral. Yo soy catedrático de la Facultad Sete Lagoas y tengo los títulos de magíster, doctor, postdoctor en odontología. Y el título del tema de hoy día es un tema que está siendo actual, bastante tratado, con toxina botulínica o el famoso Botox. Entonces, el título es Tratamiento de pacientes con bruxismo y dolores orofaciales con toxina botulínica tipo A. Bueno, para nosotros entender mejor este trabajo científico, tenemos que entender primero dos cosas. ¿Qué cosa es ¿Qué cosa es bruxismo y qué cosa es toxina botulínica tipo A? Bruxismo, a mi parecer, algunos de ustedes o la mayoría de ustedes ya ha tenido ese problema, que significa que es una palabra que deriva del griego, que es bruchein, que significa apretamiento o atrito en los dientes, cuando nosotros mordemos con más fuerza de lo normal. Después, la literatura científica lo denominó como bruxomanía, y a partir de 1931 ya el término adecuado, formalizado, es el bruxismo. ¿Y cuál es el concepto de bruxismo? Es una actividad parafuncional que perjudica a la musculatura de la región orofacial o del rostro. ¿Por qué? Porque nosotros inconsciente o conscientemente apretamos los dientes por diversos factores. Una de las causas posibles es el estrés. Ustedes saben que el estrés actualmente es el que desencadena todas sus dolencias y peora el bruxismo. O, por ejemplo, esta foto muestra claramente lo que nosotros consciente o inconscientemente hacemos en el día consciente y en la noche inconsciente cuando dormimos. El consciente es cuando uno muerde un clavo, muerde una aguja, muerde un lápiz, aprieta los dientes, usa pipa, muerde los labios o las mejillas. Las personas están así. Entonces, ese apretamiento va a traer unas consecuencias que no son buenas. Aquí. Y la inconsciente, cuando estamos dormidos, no nos damos cuenta que apretamos los dientes y la musculatura sufre y los dientes pueden desgastarse. ¿Cuáles son los músculos que son los responsables por hacer eso? Porque ustedes saben, si nosotros abrimos o cerramos la boca, la acción de los músculos levantadores y depresores van a hacer que cerremos y abrimos la boca, ¿no es cierto? Entonces el bruxismo es esa acción, pero más fuerte. Y la musculatura que está involucrada del rostro son estos de aquí, de la parte de la mitad de la nariz para abajo. Y esa musculatura, las dos principales, que es para el bruxismo, o sea, apretar los dientes, es este músculo que todos lo podemos tocar si apretamos los dientes
y hacemos fuerza, pueden hacerlo si ustedes están curiosos, y este músculo se tonifica, se pone duro, ¿no es cierto? Ok. Este músculo se llama músculo macetero, y es un músculo potente de la masticación. Y este de aquí, que es como un abanico aquí, es el músculo temporal, que son los músculos principales de la masticación. Existen otros más, pero en el bruxismo estos dos son los que nosotros podemos tratar. Entonces, el bruxismo es más común de lo que nosotros imaginamos. La literatura científica relata que cerca del 90%, o sea, imagina el 90% de esta sala, en alguna vez de su vida ya tuvo bruxismo. O sea, en alguna parte de su vida ya apretó los dientes por algún motivo. Disfunción de la región masticatoria, de la región orofacial, de la articulación temporomandibular, o por estrés, o por ansiedad, o por algún problema. ¿Qué más dice la literatura? ¿Cuál es la prevalencia? ¿Cuántos casos existen a nivel de los países que han hecho un registro? Que desafortunadamente nosotros no tenemos en el Perú un registro exacto, porque no se realiza investigación a fondo en muchos campos, ¿no? Ustedes saben de eso. Entonces, entre 20 y 25% de los niños, ellos han tenido bruxismo o van a tener bruxismo. Adultos, 5 a 8, nuevos casos, pero se cree que es más del 50% alguna vez, y 3% en ancianos o personas más de 65 años. Y entre hombres y mujeres no existe una diferencia significativa de quién tiene más bruxismo, hombre y mujer, es 51 a 49% hombre y mujer, entonces es semejante. ¿Cuáles son las consecuencias? Si nosotros, si yo, si ustedes aprietan los dientes porque tienen una disfunción de la articulación, porque están con el lapicero, el lápiz en la boca, porque se muerden la mejilla o el labio toda hora, eso va a traer consecuencias. Y el bruxismo, que es nocturno, como es involuntario, nosotros no lo podemos controlar, tiene unas consecuencias desastrosas, como voy a mostrar en una fotografía. Desgaste de los dientes. Si uno está apretando los dientes toda hora, consciente o inconscientemente, va a desgastarse las superficies masticatorias de los dientes. Y vamos a tener unos cuadros clínicos así. Están viendo que aquí parece que falta pedacitos de dientes, no está entero. Un caso es de bruxismo de medio a severo. Dolores de la región masticatoria. El paciente tiene dolores en la región donde hace la fuerza de masticación. Entonces, hasta el placer de comer para él va a ser un poco doloroso, y después de comer, peor todavía. Y dolor de cabeza, porque ustedes saben que el músculo macetero es un músculo grande, y el músculo temporal abarca toda la parte anterior, media y posterior del parietal. Entonces va a doler la cabeza bastante. Una sensación, la consecuencia del bruxismo también es una sensación de incomodidad constante. El paciente siempre está con algún tipo de dolor, y a veces va al médico o a una persona que no es tan especializada y le dice, no, es jaqueca, pero la jaqueca no se puede tratar solamente con remedios farmacológicos. Tienen que ver la causa y tratar la causa y acompañar con remedio, para no estar dependiendo solamente de los analgésicos, antiinflamatorios y relajantes musculares. Y los músculos se tonifican tanto que ellos crecen. Ustedes saben, hipertrofia de músculo es que el músculo como que se hincha. Como que el músculo se hincha. Entonces, como aquí pueden observar ustedes, el músculo macetero está más prominente, más crecido que de una fotografía antigua cuando la persona no tenía bruxismo. ¿Se dan cuenta del tamaño del músculo macetero aquí? Está más hinchadito, ¿no es cierto? Y aquí está normal. Aquí fueron 5 años antes de que la paciente tenía bruxismo. Ah, ya. Ok. Entonces, aquí el micrófono. ¿Por aquí me escuchan mejor? ¿Está bien, no? Bueno, se dan cuenta que aquí la paciente
tiene la musculatura más tonificada. Entonces, esta fotografía es de una paciente que tenía, cuando tenía 25 años no tenía el problema y estaba normal. Después tuvo el problema, esto más o menos son cuando tenía 32 años. Durante 7 años tuvo y la musculatura comenzó a crecer. La musculatura del músculo masseter comenzó a hipertrofiar. ¿Okay? Y otras consecuencias que tenemos del bruxismo son, aquí a nivel del cuello del diente, la encía sube y aquí la encía baja, o sea, se llama recesión gingival o exposición del diente, solamente por apretar los dientes. También la pérdida de la anatomía. El diente ya no es un diente normal. Aquí, por ejemplo, este es un diente normal sin bruxismo. Este de aquí es con un bruxismo ya más severo. Dolores de cabeza y dolores musculares. ¿Cuál es el tratamiento? Primero, para garantizar un buen tratamiento, un tratamiento que sea de éxito, tenemos que hacer un diagnóstico rápido. Entonces, aprovecho la oportunidad para decirles a ustedes que si tienen el músculo más tonificado, si están mordiéndose la mejilla, el labio, si están con el lápiz o en la noche, cuando después de dormir ustedes amanecen con un poquito de dolor aquí, tienen que ir a su cirujano dentista para que le diagnostique el posible bruxismo, trate la causa y no lleguen a ese estado como está la foto. Porque yo conozco varios pacientes. Yo estoy en Brasil 14 años y me fui dejando el consultorio y ahora que vengo me encuentro con los pacientes en la calle, en la clínica, y ellos están con un problema grave de bruxismo. Entonces, durante todo este tiempo ellos no han hecho un acompañamiento de su caso. Después de hacer el diagnóstico rápido se tiene que hacer las placas miorelajantes, que es una placa como la placa de blanqueamiento dental, pero es más dura, que se coloca durante la noche para dormir o durante el día por horas para evitar que los dientes sean apretados. Se desprograma la mordida y después, poco a poco, con relajantes musculares, con antiinflamatorios, vuelve a lo normal, pero tiene que saberse primero la causa. Después existe un tratamiento de fisioterapia. El fisioterapeuta o fisioterapista, él comienza a hacer digitopuntura con las yemas de los dedos, que es una ciencia, la verdad, y bien aplicada hace muy bien, ayuda bastante. O también puede ir al psicólogo, que actualmente ir al psicólogo no es nada del otro mundo, todo el mundo puede ir sin ningún reparo, y acupuntura. Esos son los tratamientos que existen actualmente. Ahora, acupuntura. Y actualmente la toxina botulínica está siendo usada para el bruxismo y los dolores del cuello y del rostro. ¿Cómo? Primero tenemos que saber qué cosa es la toxina botulínica. La toxina botulínica es una neurotoxina que es producido por una bacteria que se llama Clostridium botulinum. Esa bacteria produce ese producto y ese producto antiguamente era motivo de muchas enfermedades, que la persona se quedaba paralizada, tan paralizada que moría. Pero en cantidades pequeñas, mínimas y exactamente aplicadas, sobre todo en el músculo, ella va a tener un buen efecto terapéutico para, por ejemplo, el bruxismo o para otros tipos de enfermedades. Esa bacteria llamada Clostridium botulínico es una bacteria que no necesita aire para su reproducción y respiración. En condiciones normales, en un medio ácido, a una temperatura adecuada, ella crece muy bien. Y existen varios tipos de productos que ella produce, pero el sorotipo de ella, que es el tipo A, es el que nosotros usamos para aplicar a los pacientes. ¿Por qué? Porque ese sorotipo A es la más potente.
Y existen las marcas comerciales que todos ustedes han debido de escuchar ya, como por ejemplo el Botox o Botox, el Botulift y el Xeoming. Ellos son las marcas más utilizadas en el mundo. ¿Cómo esta toxina actúa a nivel muscular para parar su funcionamiento o por lo menos disminuir su carga funcional? Para existir una contracción muscular, nosotros tenemos un neurotransmisor que se llama acetilcolina, que normalmente lo producimos, nuestras células, para hacer la contracción muscular. Cuando hacemos una contracción es porque la acetilcolina ha hecho su acción. Ese músculo, esa toxina botulínica es una proteína que se va a ligar en los receptores terminales de los músculos y de las células nerviosas y va a parar su funcionamiento. Esa propiedad o esa ventaja de esa toxina en el músculo puede ser aplicado. Antiguamente en grandes cantidades mataban a las personas, claro, pero ahora en cantidades mínimas y bien colocadas es un tratamiento para dolor. Y también ustedes saben que es para la estética también, ¿no es cierto? Para evitar arrugas, para colocar el músculo más tenso y evitar esas marcas de expresión. Entonces, el caso que yo les he traído ahora es de una paciente que fue a la consulta en la universidad porque estaba con mucho problema de dolor. Ella era una paciente de sexo femenino, tiene 63 años y fue a la consulta porque tenía muchos dolores en la región del parietal, de la frente y de la región masticatoria. Y no le habían diagnosticado a ciencia cierta cuál era la causa de esos dolores. Ya había hecho varios tratamientos y no había tenido grandes efectos para que ella pierda esos dolores. Entonces nosotros le hicimos la anamnesis, le hicimos los exámenes complementarios, todo, y nos dimos cuenta que ella tenía todos esos signos anteriores: los dientes desgastados, la encía retraída, el músculo súper tonificado, que era media cuadrada el rostro de la señora. Y decidimos hacer la aplicación de la toxina botulínica para ella. Pero antes yo quiero mencionar una cosa. Aquí en el Perú, la verdad yo no sé si existe una resolución del Colegio Odontológico y del Ministerio de Salud si permite al cirujano dentista aplicar esto. Generalmente son los médicos que lo hacen aquí. Pero en el Brasil, nosotros los cirujanos dentistas estamos autorizados a realizar aplicaciones de toxina botulínica en la región orofacial, o sea, de la mitad de la nariz hasta el cuello. Nosotros podemos aplicar siempre, normalmente se puede aplicar, yo creo que en el Perú también, pero ahora salió una resolución en el 2014 que podemos aplicar para fines estéticos también. Entonces existe una resolución a nivel de Consejo Federal que nos respalda. Entonces el tratamiento fue aplicar en el músculo macetero y en el músculo temporal. Se le hizo el diseño a la paciente. Como pueden observar aquí, el músculo temporal está en esta parte de aquí. Entonces se hace un diseño y se colocan estos 3 puntos. ¿Por qué? Porque así evitamos dañar otras estructuras cerca, como la glándula parótida, que es la glándula salival, o alguna terminación nerviosa que nosotros no queremos. Entonces, este músculo sería este, y este de aquí 1, 2, 3, sería el temporal. Ahí fue aplicado. ¿Cómo se aplica eso? ¿Puedes traer la computadora un poquito más para acá? Porque no está llegando Se aplica con una jeringa de insulina. Se hace la mezcla y se retira de la botellita, que todo es esterilizado, liofilizado, una cantidad mínima, y se aplica en el paciente. Entonces aplicamos a la paciente varias dosis en diferentes partes del músculo masseter y temporal. Músculo trapecio también, que es ese de aquí, que duele, ese que nosotros siempre estamos tensos. Ahí, ¿cuáles fueron los resultados? A los 14 días más o menos, la paciente nos llamó y nos dijo que ya estaba muy bien,
que en la primera semana fue más o menos que la toxina tiene que hacer su efecto. Después, a los 14 días, ella ya estaba feliz. Ustedes saben que el dolor es una condición que nos deja muy tristes, muy deprimidos y muy retraídos. Ella ya estaba bien, ya estaba más alegre y nos contó que más o menos el 80% de sus dolores ya habían acabado en 14 días. Entonces nosotros decidimos que más o menos el control tiene que ser de 6 en 6 meses, porque la toxina puede durar hasta 6 meses, el efecto. Después todo regresa a la normalidad y de nuevo tiene que ser aplicada para que ella no tenga esos dolores. Entonces, ¿qué podemos concluir de ese trabajo? Que actualmente existen varias terapias para el tratamiento de dolores de la región masticatoria y del cuello, y que esta toxina botulínica actualmente es una alternativa válida para ese tipo de tratamientos. Y la paciente se quedó muy contenta y yo les agradezco por su atención y si tienen alguna pregunta, encantado de responderlas. Muchas gracias. Acabamos de ver cómo va mejorando. Pero las regulaciones médicas legales también son distintas, tanto en Brasil como en el Perú. Nosotros somos un grupo de no solamente profesionales, sino jóvenes y hasta escolares. Estudiantes que tenemos acá, saluden por favor. Un aplauso para los escolares. Muy bien. Ellos han estado acá, están muy motivados.